Donc السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne نبيل جيبو. اليوم ان شاء الله غادي نصحوا واحد l'exercice ديال test d'hypothèse ديال l'examen ديال العام اللي فات. Le ministre de l'Éducation nationale et de la formation professionnelle supérieure et de la recherche scientifique a publié fin janvier 2019 une circulaire officielle sur le statut national d'étudiant entrepreneur au Maroc. Votre curiosité vous a poussé à mener rapidement une étude auprès de deux échantillons. يعني بغينا نشوفوا واحد l'étude على هاد les deux échantillons d'étudiants en cours de formation. Un premier échantillon d'étudiants qui poursuivent leur étude dans les établissements publics. وحده يعني كدير l'étude في واحد les établissements publics والاخرى كديرها في et autres échantillons d'étudiants poursuivant leur étude dans le secteur privé. يعني وحده في ال public وحده في ال privé. اشنو بغينا نديرو ليهم هادو؟ علاش بغينا نديرو لهم la comparaison؟ Le principale question est de vérifier ceux qui sont intéressés par le lancement d'un projet d'entreprise après leur formation et ceux qui ne sont pas du tout intéressés par cette aventure. يعني la question qui se pose هي اش؟ هي نفيريفيو شكون اللي intéressé parmi هاد les échantillons، يعني parmi هاد les deux échantillons اللي ما intéressé باش يلونسي واحد ال projet d'après la formation اللي دارو. Dans le secteur public عندنا 160 étudiants étaient favorables à se lancer dans la création d'une entreprise parmi les 500، يعني 160 parmi 500 ياك اللي بغاو يديروا la création d'entreprise. Interrogés عندكم 260 sur 400 dans le secteur privé ne souhaitent pas se lancer dans cette aventure. هنا غتردوا البال، عندنا 260 sur 400 ما بغاوش، ne souhaitent pas se lancer dans cette aventure. Alors حنا بغينا نفيريفيو هادوك اللي بغاو يديروا، اللي souhaitent يديروا هذاك la création d'entreprise. يعني ماشي 260 اللي غادي نديرو هي اللي بغات ال projet، غادي نديرو le reste. شحال بقى من 260؟ 260 هزيناها من 400، يعني شحال غي 260 ما بغاوش يكريو l'entreprise. Alors شحال بقى؟ بقات 140 من ديك 400 هي اللي بغات créer l'entreprise، alors que هذا في le secteur privé، mais في le secteur public 160 اللي بغاو يكريو l'entreprise. Il vous sera demandé de comparer les deux secteurs de l'enseignement supérieur pour la fréquence des jeunes souhaitant créer leur propre entreprise avec un risque d'erreur 3%. يعني هذا هو alpha. On notera pour le public FB la fréquence، يعني la fréquence ديال le secteur public هو FB et la proportion ديالو هو PB، et pour le secteur privé FV ou la proportion ديال le secteur privé هو PV. Alors غنبداو les questions. La proportion des étudiants souhaitant à créer leur entreprise pourra estimer dans le secteur public par la valeur ponctuelle suivante. اشنا هو la proportion ديال les étudiants اللي بغاو يكريو ديك l'entreprise بالنسبه le secteur public؟ Alors شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو، يكفي اننا نحسبوا ال fréquence. يعني اشنو غادي نديرو؟ غادي نديرو x عندنا اولا في secteur public عندنا les x i هي 160 اللي بغاو يديروا ال projet، و n صغيره est égal à 500. Alors الا بغينا نحسبوا la proportion ديالهم، غادي نحسبوا tout d'abord غادي نحسبوا ال fréquence، يعني 160 على 500 غادي تعطينا 0.32. Alors la proportion هي 32%، يعني la réponse exacte هي 0.32 و 32%، B E E، في la question 10. La question 11, la proportion des étudiants souhaitant créer leur entreprise pourra estimer dans le secteur privé par la valeur ponctuelle suivante. هنا بغينا نشوفوا la proportion ديال هادوك اللي بغاو يكريو l'entreprise في le secteur privé. عندنا بالنسبه les données ديال les secteurs privés، عندنا x i est égal à 400، x i est égal 140، يعني 140. علاش هزينا 140؟ حيتاش هما اللي بغاو يكريو l'entreprise، 200 ما بغاوش، يعني ne souhaitent pas créer l'entreprise. Alors غادي تبقى 140 هما اللي بغاو، و ال total ديال هادوك كاملين هما 400. Alors غنديرو هي 140 على 400 غتعطينا 0.35، هي 35%. Alors la réponse exacte هي 0.35 C و 35%. La question 12, la formulation des hypothèses alternatives de la comparaison de deux échantillons se présente comme suit. هنا كنهضروا على la comparaison entre deux échantillons، وبالتالي كيكونوا عندنا deux hypothèses. تيكون عندنا واحد l'hypothèse H0، l'hypothèse nulle H0، وكتكون H A، l'hypothèse alternative. Alors H0 الى supposينا بلي ان هاد les deux échantillons sont ressemblables، alors كي غتكون la formulation ديال l'hypothèse؟ غتولي اش؟ غتولي PB، ياك؟ يعني la proportion ديال ال secteur public est égale à la proportion ديال ال secteur privé و HA هو la différence بيناتهم. وحده كنديروا ليها égale، وحده كتكون différence. علاش كنديروا la différence؟ يعني مخالفين، حيتاش كنديروا la comparaison entre deux échantillons. كون ما كانش، يعني ما كانوش deux échantillons، راه غادي نديرو يا اما اصغر يا اما اكبر. ولكن في الحاله فين كنهضروا على deux échantillons، la comparaison entre deux échantillons، راه كنديرو différent. Alors la réponse الصحيحه هي اش؟ PB est égal à PV، هذه هي H0، و HA هي PB تخالف PV، ونفسها هي نيت H0 PB moins PV est égal à H0. علاش؟ حيت الا رجعنا هذيك، يعني غادي يولي عندنا داك بحال المعادله PB moins PV est égal à 0، ونفس الحاله بالنسبه لهذيك الاخرى، اش غادي تولي عندنا؟ PB moins PV تخالف 0. يعني la réponse الصحيحه هي اش؟ هو C et D. La réponse الصحيحه في la question 12 هي C et D، C et D. Les valeurs des fréquences observées sur ces échantillons sont، حسبناهم قبيله، هما اش؟ هما بالنسبه la fréquence ديال ال secteur public هي 0.32، و la fréquence بالنسبه لل secteur privé هي 0.35، حسبناهم قبيله. غنديرو x i الاولى، غنديرو 160 على 500 ديال le secteur public، والثاني غادي نديرو 140 على 400. بالنسبه la question 14، la question 14، la question 14. دابا غادي نمشيو la question 14. La question 14, les variances des fréquences calculées au niveau de ces deux échantillons seront de l'ordre de quoi؟ دابا بينا les variances ديال le secteur public و le secteur privé. حنا كنعرفوا باللي la variance كنحسبوها على الشكل التالي، هي P fois Q sur n، واللي هي كتساوي اش؟ Q هي 1 moins p، يعني P fois 1 moins p على n، هي FB. علاش؟ حيتاش la fréquence c'est un bon estimateur de p، يعني FB عامل لي 1 moins FB على n، اللي هي 0.32 fois 0.68 على 500، غتعطينا 0.0043 بالنسبه لل secteur public. بالنسبه لل secteur privé اش هي؟ 0.35 fois 0.65 على 400، غادي تعطينا 0.0057. يعني حنا عندنا la réponse E هو فين عندنا هاد les deux valeurs، يعني la réponse E هي اللي صحيحه، la réponse E. دابا غنمشيو la question 15. La question 15, on suppose la différence D, D est égal à la fréquence du secteur public moins la fréquence du secteur privé. L'espérance mathématique de D sous l'hypothèse H0 est égale. المهم ديما حنا في le cas ديال la comparaison entre deux échantillons, راه l'espérance mathématique ديال داك la différence كنديرو est égale à zéro. الا درنا démonstration راه غادي نلقاو بلي داك l'espérance mathématique ديال la différence D est égale à zéro. Donc هي la réponse صحيحه هي B, 0,000. Donc دابا غنمشيو la question 16. La question 16, la question 16 شنو فيها؟ La question 16 هو l'écart type de la nouvelle variable D. L'écart type de la nouvelle variable D sera donné par. دابا بغينا l'écart type ديال la nouvelle variable D. L'écart type de D اشنو كيساوي؟ الا بغينا l'écart type de D هو اش؟ هو la racine، الجذر ديال les deux variances. يعني غادي l'écart type هي ديما la racine ديال la variance. وإلا بغينا حنا de D، D شنو فيه؟ فيه secteur privé و public، ياك؟ و la différence بيناتهم، يعني l'écart type ديال دوك la variable D اشنو كيساوي؟ هو la racine ديال deux variances، هي la racine ديال la variance de P plus la variance ديال V، يعني secteur privé، اللي هي la racine ديال 0.0043، حسبناها قبيله، يعني هي هذاك هو la fréquence ديال le secteur public، حسبناها قبيله، يعني la fréquence ديال ال secteur public plus 0.0057 بالنسبه لل secteur privé، غادي تعطينا 0.03162، اللي هي la réponse C. La réponse C هي صحيحه. دابا غنمشيو la question 17. La question 17: dans la comparaison entre les deux secteurs au degré d'exercice de 97%, la région d'acceptation sera délimitée par l'intervalle suivant. يعني اشنو هو l'intervalle؟ هنا في الحاله فين كنهضروا على la comparaison entre des échantillons، يعني obligatoirement خاصنا نخرجوا هاد l'intervalle. هاد l'intervalle كنديروا ليه LD 1 est égal à moins t fois sigma de d، يعني l'écart type ديال داك la différence. LD2 est égal à plus t fois sigma de d، حيتاش عندنا غير عندنا la comparaison entre des échantillons، وبالتالي غيكون عندنا وحده moins وحده. رسمنا داك المنحنى غيولي بحال هكا، يعني هذاك 1 moins alpha هو la zone d'acceptation، LD 1 و LD 2، وداك الفا على 2، الفا على 2. Donc دابا خاصنا t، la variable t. الا بغينا نحسبو t خاصنا نحسبو هو الاول 1 plus la précision sur 2، اللي هي كتساوي اش؟ هو 1 plus 0.97 على 2، غادي تعطينا 0.985. 0.985 الى قلبنا عليها في la table de la loi normale غادي نلقاوها 2.17. Alors غنجيو direct نعوضو، عندنا t est égal 2.17، sigma de d 0.03162، يعني directement غادي نعوضو، غادي نديرو LD 1 est égal ناقص 2.17 fois 0.03162. LD 2 هو غادي نبدلو غير الاشاره plus، غادي تكون la même valeur اللي غتساوي 0.0686 ناقص 0.06861، 0.06861، اللي هي la réponse B. يعني la réponse B هي صحيحه بالنسبه لهاد la question. غنمشيو دابا la question 18. La question 18 بغينا la valeur ديال t. La valeur ديال t راه déjà لقيناها، la valeur ديال t déjà لقيناها à partir de la table normale، اللي هي كتساوي 2.17. Alors غنمشيو دابا la différence observée en valeur absolue entre les deux échantillons est. La différence en valeur absolue. La différence هو la fréquence ديال B moins la fréquence ديال le cycle V، اللي هي كتساوي 0.32 ناقص 0.35، غادي تولي عندنا ناقص 0.03. وبالتالي حنا كنعرفوا باللي قال لك هنا différence en valeur absolue، يعني القيمة المطلقه. القيمة المطلقة ديال ناقص 0.03 هي اش؟ هي 0.03. يعني القيمة الموجبة ديال القيمة المطلقة ديال اي عدد سالب راه كتولي عندنا كتولي اشارة موجبه، يعني 0.03 اللي هي 3%. يعني la fréquence، يعني la réponse ديال هاد la question هي A E E، 3% و 0.003، يعني A E E، A E هي الصحيحه. حنا عندنا دابا ان هاد la différence d اللي لقينا دابا، يعني 3%، راه كتنتمي لهاد LD 1، LD 1 و LD 2. Alors كنقولوا بلي ان les deux échantillons.